Arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni bir ürünü tanıtacağım. Bunu AliExpress'ten sipariş verdim. Bayağıdır araştırıyordum. Bir tane buldum ve Çin'den getirdim. Şöyle bir kutu açılışı yapıyoruz şu an. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Aslında kısaca anlatıyor şu anda. Bu şekilde olup ısının yukarıya doğru çıktığını anlatıyor burada. Ama pervane olduğu zaman direkt şuradaki insanın direkt kafasına doğru ve ısıyı yaydığını görüyorsunuz. Kutu içerisinde bir tane böyle bir kablosu var. Bunu aynı zamanda USB adaptörüne de bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Şimdi canlı denemesini yapacağız. Ben bu ürünü bir ay oldu getireli. Ancak fırsat buluyorum. Şurada bir tane eliniz yanmasın diye böyle bir tutamak koymuşlar. Yani mekanik olarak şuradaki RL diye yazan şu tablodan ısıyı alıyor ve şu alüminyum kanatçıklar ısıyı hapsediyor ve kendi kendine ortalama 40 saniye civarında sonra dönmeye başlıyor. Şimdi canlı deneyelim. Mesela benim burada bir sobam, sabah soba. Hemen şöyle koyuyoruz. Şu an bekliyoruz. Sobamız da yanıyor bir yandan. Bu ürünü Türkiye'de bulamadım. Yurt dışından sipariş verdim ama bir ay önceydi. 267 TL civarında bir para verdim. Pardon, 287 TL. Tabi dolar kuru o zaman 10 lira civarlarındaydı. Evet, şu an yavaş yavaş dönmeye çalışıyor. Evet, şimdi kendiliğinden dönüyor arkadaşlar. Ya bildiğiniz bir ev pervanesi gibi değil, o kadar hızlı değil. Ama odanın ısısını dağıtacak kadar makul düzeyde. Ve sessiz çalışıyor arkadaşlar. Bu çok önemli.
Ve son olarak şöyle sobamızı da böyle gösterelim. Bu sene hiç video çekmedim. İlk defa şimdi video çekiyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.